Хәерле сәгатьтә Сәләм каналында Ишембай телевидениеһы. Эфирда яңалыктар сыгарылышы. Студияла Алина Садриддинова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскаса. Әсәләр дөнья котын хаклаусылар. Авылдарда һау сифаты яхшыра. Районда газ үткәрү буенча күләмле эшләр башкарыла. Яшь йөрәктәр байык телевизион конкурсында еңүселәр. Тамырым фестивале кескәйдәрде бергә тупланы. Һәр беребез өсөн әсә изгелек һәм шәфкатьлелек, ышаныс һәм тоғрылык, сабырлык һәм мөлаемлек өлгеһе булып тора. Без барыбыз да әсәйләрнең сикһез һөюенең, һизгер күңеленең һәм хәстәрлекле кулдарының кадерен беләбез һәм уга рәхмәтлебез. Әсә булу яваплы һәм изгелекле бурыс. Катын-кызлар өй йылыһын һаклап кына калмай, бар көсөн, белемен, тәҗрибәһен ил эшенә лә куша. Юклаем күзеңде. Флүзә Мырзағалина Ишембай районының Биксән авылында туып үтеп, Йәмле Һәләүек елгаһында ҡойоноп, ауыл һауаһын һулап, буй еткергән. Ҡала тормошон үҙһенмәй, туған яҡтарына ҡайтып төпләнә. Ауылдың иң сибәр егете Азатҡа кейәүгә сығып, ике ҡыҙға Алина менән Альбинаға ғүмер бирә улар. Көтмәгәндә бәхетле ғаиләгә тормоштың аяуһыҙ һынауҙарын үтәргә тура килә. Хужабикә 2016 йылда инсульт кисерә. Ауыр саҡтарымда янымда ике ҡыҙым, пар ҡанатым бергә булды. Азатым эргәмдән дә китмәне. Рәхмәтлемен уларға, ти. Оло ҡыҙы Алина, 3 балаһы, тормош иптәше Илгиз менән ҡаланан әсәһен тәрбиәләргә тиеп күсенеп ҡайта. Минең ҡыҙҙарым ауыл ерендә тыуып үҫкәнгәлер. Ауыл тормошын һаман ныҡлы беләләр бит инде. Ныҡлы үҙителәр, шуңа уларның йөрәге менән ауылға тартылалар. Ауылға алар нисектер бәйләнгән. Шуның өсөн минең янда торалар микән дип уйлайым. Ике кейәүен дә үҙенең улдары кеүек ярата Флүзә Рәжәп ҡыҙы. Ейән-ейәнсәрҙәре Руслан, Ильяс, Арыҫлан. Бишектә ятҡан 3 айлыҡ ҡына Азалияны һөйөп, яратып туя алмай ул. Улары ла өләсәйем тип өҙөлөп тора. Мин бәхетле әсәйем бар, ул йылмайып көлөп тора. Зәңгәр күктән, ер өҫтөнән алтын нурын һибеп тора. Флүзә Мырзағалина һөнәре буйынса бухгалтер-экономист. Уның хеҙмәт стажы 30 йылдан артыҡ. Хәҙерге ваҡытта һаулығы ҡаҡшау сәбәпле өйҙә генә ултыра. Мин иҫән һау саҡта аҙбар тулы мал тыуар, ҡош-ҡорт тота инек. Хәҙер йорт мәшәҡәттәре иптәшем иңендә. Ти сюжет геройыбыҙ. Йылы аштарын бешереп, ҡайнар сәйҙәрен әҙерләп, ҡоймаҡтарын ҡойоп, яҡындарын ҡаршыларға күнеккән ул. Торатау гәзите үткәргән Супер әсәй конкурсында еңеү яулап, беҙҙең Башҡортостан Супер әсәй конкурсының төбәк бәйгеһендә ҡатнашыу бәхете тейҙе уға. Әсәйемде конкурста ҡатнаштырырға килде, сөнки ул минеңсә бик лайыҡ дип уйлайым. Сөнки ул беҙҙе үҫтергән шундай ауыр замандарда. Беҙҙе үҫтергәндән тыш хәҙер ейәндәрен, ейәнсәрҙәрен үҫтерергә ярҙам итә. Ул һаман да беҙгә ныҡлы терәк, ярҙамсы, һәр яҡтап та ярҙам итә. Беҙ әсәйебеҙҙе ныҡ яратабыҙ һәм бик уға рәхмәтлебеҙ. Сөнки ул беҙгә ғүмер бүләк иткән, беҙҙе матур итеп тәрбиәләп үҫтергән, уҡытҡан. Һәм дә алдағы көндәрҙә әсәйебеҙгә ҙур уңыштар, һаулыҡ, бәхет, оҙон-оҙаҡ ғүмер теләйбеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙың бәхете әсәй, өләсәй булыуҙа. Шуға ла Биксән ауылында йәшәүсе Флүзә Мырзағалинаны яҙмыштың әсе елдәре, ҡар, бурандары ҡурҡытмай, һындырмай. Тормоштың һәр ҡояшлы көнөн күреү уның өсөн ҙур бәхет. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Ауыл ерендә йәшәүселәр өсөн һәр ваҡыт һыу мәсьәләһе көнүҙәк булып ҡала. Кемдер йылға күлдәрҙән һыу ташыһа, кемдер ҡойо ҡаҙып маташа. Ауылдарҙың көнкүрешен яҡшыртыуға булышлыҡ иткән программаларға ярашлы, һыуһыҙ бик күп йылдар интеккән ауылдар хәҙер һыулы булды. Үткән йылда Һайран ауылында үҙекләштерелгән һыу үткәрелһә, быйыл шатлыҡлы ваҡиға Арларға ла барып етте. Беҙҙең ижади төркөм эш барышы менән танышып, халыҡтың шатлығы менән уртаҡлашып ҡайтты.
Йортыбыҙҙы һалып сыҡҡандан алып һыу үткәреү хаҡында хыялланып йәшәнек. Берәүҙәр скважина быраулатып, был хәлдән сыҡһа, икенселәр һыуҙы йылғанан ташырға мәжбүр ине. Бына ниһайәт һыулы булдыҡ. Иң мөһиме эсәр һыу таҙа ла, файҙалы ла, тип шатлана урындағы халыҡ. Йылдан 20-нче йылда һыу үткәрелә башлағайны. Ул һыу тәүҙә Һайран ауылына үткәрелде. Һәм көҙгә табан беҙҙең ауылға ла, ярты ауылға килеп етте инде. Хәҙер быйыл бөтөн эште тамамлап үткәреп, һыуҙы мына беҙ, Аллаға шөкөр, һыу ағыҙа башланыҡ. Хажа ауылының бер ғамыт һыуын эсәбеҙ. Һайран ауылы биләмәһе башлығы Рөстәм Вәлиев әйтеүенсә, Арлар ауылында үҙәкләштерелгән һыу үткәреү буйынса күләмле эштәр әле дауам итә. Улар республика социаль маҡсатлы программалар фондына ярашлы башҡарыла. Бында барлығы 2 саҡрымдан ашыу һыу үткәргес селтәре һуҙылған, 2 гидрант ҡуйылған. Шулай уҡ күрше Һайран ауылы янғын һүндереү бүлегендәге янғын гидранты өсөн һыу селтәре үткәрелә. Тактик уҡыуҙар, практик күнекмәләр ойоштороу, янғын һүндереүселәр үҙҙәрен тейешле әҙерлекле физик формула тотһон өсөн бүлексәгә һыу гидранты бик кәрәк, ти Һайран ауылы янғын һүндереү бүлеге начальнигы Рөстәм Әхмәтшин. Мы выезжали на занятия на речку или в другие населенные пункты, где гидранты есть, Новоаптеково. Сейчас, как говорится, завершением работы уже такой необходимости не будет. Занятия можем проводить на месте. Практические занятия проводить у себя. Янғын һүндереү бүлексәһендә барлығы 18 кеше эшләй. Улар Урман Бишҡаҙаҡ, Эткол, Һайран ауыл биләмәләре халҡын хеҙмәтләндерә. Бүлексәлә һыу гидранты барлыҡҡа килеү халыҡты һәм мөлкәтте уттан һаҡларға ярҙам итәсәк, тиҙәр янғын һағында тороусылар. Алина Садретдинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай районында газ үткәреү буйынса күләмле эштәр башҡарыла. Аҙнай ауылындағы өйҙәр зәңгәр яғыулыҡҡа тоташа башланы. Өтҡол ауылының да газһыҙ урамдарына зәңгәр яғыулыҡ индереү буйынса саралар күрелә. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Ниһайәт, бына газ үтте беҙҙең өйгә. Аллаға шөкөр, хәҙер йылынабыҙ. Ҡунаҡлар килһә, сәй ҡайнатаһаларбыҙ, ашарға пешереп, аш алырға, Алла бирһә. Йортыбыҙға газ инде, беҙ бик шатбыҙ, был ваҡиғаны оҙаҡ көттөк, тип ҡыуана Аҙнай ауылында ғүмер итеүсе Йәмилә Усманова. Зәңгәр яғыулыҡ менән өйөбөҙҙә йәнлелек артҡандай булды, ти ул. Бына беҙгә быйыл газ үткәрҙеләр, беҙ шуға шатбыҙ, һөйөнәбеҙ, ҡунаҡлар килһә, балаларыбыҙ аҙна һайын ҡайтһалар, аларға йылы сәй, йылы аш менән ҡаршы алабыҙ инде, Алла бирһә, һөйөнөп, шатланып. Эткол ауылы биләмәһенең бер нисә ауылында газ үткәреү эштәре бара. Ауыл биләмәһе башлығы Илгизәр Ихсанов әйтеүенсә, Аҙнай ауылының Бәпкә урамына газ турбалары тулыһынса үткәрелеп бөткән. Әле тулыһынса эшләр бөттө. Өйләргә уже газды тоташтырыу эшләре башланды. Улар технологический присоединение программы буйынса еңелерәк килеп сыҡты эшләре. Әлеге ваҡытта Этколда 3 урамға һәм Аҙнайда 2 урам ҡала инде беҙҙең. Онда ямғы 55 хужалык. Ауыл халқы мыны түҙемләп көтә инде. Мына был 3 урамдағы Этколдағы гел йәштәр йәшәйҙәр. Һәм йәш ғаиләләргә ул әлеге газ бик кәрәкле. Ул бит уңайлыҡ кертә яңы тормошҡа. Шуның өсөн алар бик көтөп алалар был газды. Урамдарға газ турбаларын һалыуҙы Ишембай Струп яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте башҡара. Һауа торошы ҡулай ғына торһа, Эткол ауылының Әхмәт Зәки Вәлиди, Дуҫлыҡ һәм Йәшел урамдарының күп кенә йорттары яңы йылға тиклем зәңгәр яғыулыҡлы булыр, тип өмөтләнә халыҡ. Алина Садретдинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре. Пандемия шарттарына ҡарамай, тормоштан йәм, тәм табып, башҡаларҙы һөйөндөрөп, ҡыуандырып йәшәгән яҡташтарыбыҙ күп беҙҙең арала. Шундайҙар Урман Бишҡаҙаҡ ауылында йәшәй. Һәр яңы көнгә шатланып, киләсәккә ныҡлы ышаныс менән ҡарап ғүмер итеүсе бер төркөм кешеләр менән хәбәрсебеҙ Хәнә Мәҡсүтова танышып ҡайтты. Тулыраҡ артабан. Әлфирә Рәшитова Урман Бишҡаҙаҡ ауылы клубында 20 йылдан артыҡ эшләй. Мәҙәниәт йорто мөдире үҙ эшен күңелен биреп, еренә еткереп башҡара. 2002 йылдан бирле ул етәкләгән Йәш йөрәктәр башҡорт халыҡ бейеү коллективы йыл һайын район, республика кимәлендә үткәрелгән конкурс бәйгеләрҙә әүҙем ҡатнашып, тамашасыларҙың һөйөүен яулаған. 2016 йылда байыҡ конкурсында 3-нче урын яулай улар. Ә быйыл Шаян күршеләр бейеү менән байыҡ телевизион конкурсында лауреат булып ҡайта Йәш йөрәктәр.
Лауреаттар булып кайттык. Шаян көршілер исемле бейу менен бардык. Ол бейуде безгә Дамира Мангелдина алды. 8 кызлар, 8 кеше. Шу көн һайын кистерен репетицияларга килеп, бейүләребезне кабатлап, дәртләнешеп йөрибез инде. Байыкка барып, үзебезгә рух алып кайттык, позитив энергия, шул хәтле дәрттәр өстәлеп кайтты, күңелдәр күтәрелеп кайтты инде. Байыкка барып кайтуыбыз безгә ижади көстәр бирә. Йөрәктәре янып, дәртләре ташып торган бейүсләрнең күбеһе укытучылар. Улар арасында хаклы ялдагылар да бар. Көндә тирәйтерлек репетицияларга йылабыз. Үзебезнең ашында йылган сакта дөньябызны онытып, сәхнәгә сыккак бүтән ару талыбызны, дөньялылагы, вак-төяк, ыгы-зыгы, мәшәкатьләребезне онытып, бейеп алып китәбез. Безнең мәктәбендә, Урманбеш Казак мәктәбендә туган якты өйрәнү музей булдырылган. Менә шул музейда безнең байтак кына комарткаларыбыз бар. Шул комарткаларны карап утырганда бер матур гына күлдәккә кызлар мен карап утырдык та, ошо күлдәкте тиге егелтинек. Чөнки безнең бейүбез ябай авыл хатын-кызлары, күршеләр, сценический костюммен бу вакытта бейеп булмай дип уйланык та, менә безнең күлдәкләребез ошо ерлектә тигелгән ябай авыл хатын-кызының күлмәге. Бейүләрде лә үҙҙәре һала, сәхнә өсөн костюмдарҙы ла үҙҙәре тегә. Защиплары инде менә горловинаһы, биле, тауырларын һалып, манжетлары беләзек менән капларлык итеп менә кулды менә шулай күренеп тора инде до конца түгел. Шулай итеп менә үзебезгә Урманбеш Казак авылының безнең музейда һакланган Имангулова Ямилә Гыйният кызының күлдәге менән алепкасы була инде. Бейү кешене яшәртә көс бирәти яшь йөрәктәр. Йырлап бейеп яшәйек достарым. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре. Тамырым шигърият конкурсы ел һайын үткәрелеп изге йолага әверелде. Быел шигърият бәйгеһе Агния Барто, Фәүзия Рәхимғолова һәм Әнисә Таһированың тыуган көндәренә багышланды. Конкурстың төп максаты талантлы балаларны асыклау, балаларда тасвири укыу күнекмәләрен, сәхнә осталыктарын үстерү ине. Конкурстың финал этабы калабызның 14нче балалар баксаһында үтте. Мәгариф бүлеге белгечләре, тәрбияселәр тарафынан 41 балалар баксаһынан 62 әсәр конкурстың финал этабына һайлап алынды. Яшь артистлар кескәй генә булуларына карамастан, телмәрҙәренең шыма булыуы, сәхнәлә үҙҙәрен иркен тота белеүе менән жюри ағзаларын таң ҡалдырҙы. Тамырым тигән шиғри фестивале йылда үткәрелә. Балаларға бик оҡшай. Быйыл ҡатнашты 500-ҙан артыҡ кеше. Иң беренсе балалар баҡсаһында, һәр бер балалар баҡсаһында конкурс үтте. Еңеүселәрҙе финалға ебәрделәр. Без ҡарап, һоҡланып ултырҙыҡ. Йәш бәләкәс артистар күк сығыш яһанылар. Ныҡ ауыр булды жюри ағзаларына. Ойыштырыусылар әйтеүенсә, финалға сыҡҡан һәр бер бала еңеүсе дип танылды. Был конкурста балалар үҙҙәренең һәләттәрен асып ҡына ҡалманы, ә сығыштары менән күңелдәргә матурлык, зауыҡ өҫтәне. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.